tere tulemast vaatame järjekordset videot koduelektroonika parandamisest. Täna just veidi aega tagasi sain endale ühe raadio. Ärge pange tuld tähele. Firma Impress oma. Välja näeb suhteliselt normaalne, ei ole väga viga. On märgitud, et super bassrefleks. Eriti seda kuulda küll ei olnud, aga võibolla on lihtsalt kõrgematel helidel. Mingid suuremaid probleeme ei olnudki, kuigi alguses tundus, et arvatavasti ei tööta nagu nii. Aga tegelikult oli suhteliselt korralik. Mõnegad puudused tal ikkagi on, aga need üritan ka ära parandada. Kõigepealt, mida ma märkasin, oli see, et volüüminupp on kuidagi väga lahtiselt ja arvatavasti on ta ära murtud lihtsalt. Ma ei tea, kuidas seda tuleb vaadata. Ja kassette ei tööta. Või kasseti mängi ei tööta siis. Ma arvan, et rihm on katki või midagi. Nagu tavaliselt sellest asjadega ikka juhtub. Mis kõige huvitavam oli see, et plaadimängija töötas üllatavalt hästi. Mingit probleeme ma küll ei märganud, kuigi et kaan on natukene jäiksin, millegi pärast ta jäänud see kinni. Okei, ilume sisse ka. Olen selle lähti võtnud ja võtan nüüd oma taskulambi ja vaatame, mis siin sees ka paistab. Trafo on päris korralik ja suur ka. Ja võimsust peaks küll olema. Näete, seal all ongi meie mootor, mis tuleb välja, et see üldse ei tööta. Selle põhjust ma ei tea, ma pean selle trükiplaadi joonise võtma ja sealt uurima. Et äkki leiab midagi. Muidu ühtegi lõhki läinud kondensaatorit ei paista. Õnneks muidu oleks nokker vahetada. Seal all on meie siis mootorivõlja ja mootorist edasi minev. Nagu näha, mootori peal on rihm olemas, aga see, mis läheb suurema võlli pealt sinna väiksema peale, mis kasseti ringi kerib. See on katki läinud. Ma ei teagi, kuhu kohta ta mul praegu sai. Siit seest ma tegades välja võtsin õnneks. Või mis õnneks välja sai lihtsalt võetud. Ja ära vahetada. Aga ma panen selle siia, et ümber keeratada. Näidata, mis ka altpool toimub. Nii, mis meil siin siis on? CD-ROMi trükiplaat on siin all. Siia mingi just nad selle koha peale, mis läheb peakiibi juurde, on ühendatud üks juhe. Ma ei tea miks. Nagu näete, siis just selle koha peal peaks olema rihm minema üle näit just selle sama võlli pealt, aga mida ei ole, on rihm ja ma ei tea, kuidas ta katki on läinud, aga igatahes üks, mis kindel mootor ei tööta ja ma ei tea, kas on mootor läbi läinud või midagi muud, igatahes ma kavatsen selle mootori siit maha tõmmata ja vaadata, mis edasi saab. Äkki ongi mootor katki, siis ei ole selle tinutamine mingi probleem. Nii et kaks ühendust lahti ja siit alt paar kruvi välja ja läheb. Siis on meil kaks lamedat kõlarit on siin. Üks on siin pool, teine siin pool.
tundusid suhteliselt korralikult. Heli ei ole just eriti kõige parem. Kuidagi väga vaiksed on, aga pole nagu viga ka. Las ta olla. Las need olla. Mul oli mõte, et panna mõned leedid siia sisse, siis vahe tuunida seda asja. Need kõlarid on suhteliselt normaalsed, ei tea mitu vatti need peaks olema. Ja, kahjuks ei saa praegu teada. Ütleme, võibolla mingi 10 vatti võibolla on nad kõige rohkem. Aga ma tõmban mootori välja ja siis vaatame. Kas see, mis edasi saab? Avastasin, et CD-ROM on võimalik välja võtta. Suhteliselt lihtne süsteem. Need juhtmed lähevad kõik esipaneeli juurde. Need peaks olema analoog heli välja. Et sisuliselt võimendussüsteem on siin, on ju, lugemissüsteem jääb kõik selle plaadi peale. Siin peaks olema ka selle... Meelest on ära läinud, aga vahet ei ole ka. Kasseti oma... Ja näete, siin... Siin ongi meri, mis katki on läinud. Ma lähen otsin kuskilt ühe rahakummi ja vaatan, kas leian sobiva suurusega. Äkki pean mõnda lühemast tegema, aga ka lühemast tegemine just kõige parem ei ole. Tavaliselt nad ei jää kokku korralikult. Aga las ta praegu olla. Nii, see on nüüd väljas, on ju... Siit läheb kohe esipaneelile, nii et noh, jah. Ja heli peaks osaliselt ka siit välja minema. See peaks maandus olema. Aga liigub edasi. Üks kruvi on veel siit võtta, siis saab võimendussüsteemi maha ja siis saab hakata edasi kasseti mängijat parandama. CD-ROM on väljas, kassetisüsteem on ka välja võetud juba. Arvatavasti tuleb siin natukene puhastada. Ja praegu näeb see suhteliselt tühi seest välja, siin pole peaaegu mitte midagi. Esipaneeli juhtmed lähevad siit. Selle ma tinutan kokku, see on rekordi jaoks, et see näitab, kas rekord on olemas võimalik või mitte. Oleneb siis kassetist jällegi. Ja ma võtan mootori maha, ma testisin seda ja mootor on tõepoolest läbi. Kuid õnneks on see parandatav mingi, ma ei tea, miks ma võtsin ühe mootori maalt kaasa, aga see tuleb nüüd igati kasuks, see tuleb siin asemele panna, kuigi pole päris sama, aga voldid on samad. Nii et ma võtan mootori maha, panen uue asemele ja lähen käin vahepeal ka poes, otsin raha kummid ja siis jätkame siit, kus me poolel jäime. No nii, see üks asi on nüüd tehtud vähemalt. Mis teid igane, panete ainult ühe põlime ventika pesada? Mootor vahetatud, ainult et ei ole päris sama. Ja rihka peale pantud. Toimib. Nii, nüüd tuleb liimima hakata, nüüd tuleb lihtsalt asjalt kokku panna. Jaa, Sander on jälle minu arvuti taga ja ajab. Jälle happy, kuidas siis nüüd happy ajab. Aga liigume edasi. On asjad küljes, ainult et... Jah. See, mis peaks töötama, see siia maani ei tööta. Põhjust ei tea. Aga panen ta täiesti kokku ära ja siis võibolla siis hakkab tööle. Oleme ta nüüd kokku tagasi pannud ja tulemus on ikka samasugune nagu alguses peaaegu. Volüüminupp on natukene paremas seisus nüüd. Sa ei pea mulle tuld nähtama. Jaa, kena on. CD-süsteem toimib samamoodi, aga set ei toimi. Kuigi mootor ja rip said peale pantud ja kõike sai seal nibitud, aga ikka ei tööta. Raadio töötab nii, et noh, antenn on veel vahetamata, aga toda ei hakka ka vahetama. Nii et see ongi suurem osa kõik selle Impress sanga kohta kõik. Täna siin on väike demo. Musa tuleb ikkagi. Sul on maja. Ütleme, mida sul on vaja arvutust. On arvutus ja seda kohta.
et kohe kaar on tulla. Siis võtta lihtsalt